Kaso yotiuza anzathu vochita tilibe, tiyauza koma anzathu oneka ngati matu ni wokoma, samvera iya. Nizampasani visanzo vambiri kwambiri. Choyamba, pogula fertilizer tinawuza kuti, "Please, iyi fertilizer mukayembekeza kuti mukayambe kugula mu July, simuzakwanisa wapasa alimi ikalibe ufika mvula." Tinawuza mu 2021 kuti, "Please, January, February 2022 yambani koni ugula fertilizer, ndatizo kuti itenga nthawi itali kuti fertilizer ifike." Sanamvese iya. Tinawuzanso kuti ivi pamene mupanga kuti mutengo wa fuel muzisintha every month, muzaononga economy ya Zambia. Ndavali onse businessman apanga budget for one year. Manje ngati muchinja mtengo lero mwezi wa January, atitabwezerako, mukabweza ni 1 kwacha, mwezi wa February tayikira 5 kwacha, mwezi wa March twabweza 1 kwacha, mwezi wa April tayikira 6 kwacha, businessman azachita plan bwanji? Tinawuza, "Please, musacheve tinali uchita ise kuti ngati mufuna uchinja mutengo, at least kuzipita 3 months, 4 months kapena half a year, nipe mungachinje mutengo kuti vanthu azichita plan." Nanga anamvera? Sanamvere. Tinawuza pa CDF ndiponso nama MP achipani cha PF, nankanawo na meeting, inawuza iyi 25.8 million ahaga indi amene angovina nayo, 25.8 million amusokotwa amene angovina nayo, izabweresa mavuto mu constituency. Si apa lero manje twasavutikiramo ndi abantu amvera kuti aina 25.8 million akamba twasabola upange musewu. Nanga twasa zapanga bwanji musewu pakuti kuli chigawo cha boma chochedwa Ministry of Local Government aina ntchito yopanga marodi amu Kasenengwa? Mu Lusaka kuli chigawo chochedwa Ministry of Infrastructure amene opanga misewu, ma trunk roads. Manje vonse ivo ati Twasa apange, vonse ivo George Chisanga apange, kamba kakuti akamba kuti amupasa 25.8 million CDF. Tinawuza, "Please, iyo CDF yemukamba iyo osatenga ku Ministry of Health mupase Remember Mutale. Musiyeni mu Remember Mutale naka 1 million kake kaja ka CDF ka 1.6." Ndava ka 1.6 kaja nikotenga kuti akamvera kuti apa ka skulu mutenje wachokapo, atamanga na kanso bayikapo mutenge, osati kuti wampase ndalama kuti manje iwe Remember Mutale umange manyumba a chief, iwe Remember Mutale ukagule galimoto ya polisi, iwe Remember Mutale ukagule mankwala muchipatala, eh? Ukagule ambulance. Tinawuza osachita choncho, sanamvere. Tinawuzanso, "Please, President Hakainde, ija nyumba yochedwa Nkhwazi paja pa State House nasa Roy Welensky, gavana wosilizira wa azungu, analipo paja, analunkhala paja pamene pa State House. Akaunda, Achiluba, Amwanawasa, Arupia, Asata, Alungu, onse ankhala pa State House. Chamene anapangira choncho, anaona kuti president saina kuti azingoenda distance 5 10 kilometers every day, huh? Iye akana tiya, "Ine sinifuna nkhala mu Nkhwazi House, nifanika nkale ku Community House." Chichitika pani chani? Ndalama zionongeka ni zingati? Fuel amene asebenzesa ni ya boma every day, four times. Ndiponso poyenda president kunkhala security aja, polisi ayimirire na mvula yabwera, mvula angolokewa. Ma allowance apasa aja ndiye ndalama zimene zina kuti ziyende ku hospital akagule mankhwala, koma asenza chifukwa chakuti president akana oyenda munkhala munkwazi. Tauza iyo nkhani, salumvera. Tauzanso kuti, "Please, a president, munasankiwa kuti musogolere dziko la Zambia. Posogolera dziko la Zambia, mwene isogolera muli mu Zambia, simungasogolere dziko la Zambia muli kunja kwa Zambia. President munanoko kuti president olo president wa America kapena prime minister wa Britain kapena president wa Russia, simunamverepo kuti mu myezi 17 apanga ma international trips 32, eh? Two trips pa mwezi. Ndiponso trip akaenda kuyenda nopanga meeting kuja nobwera, ambonkhala ngati president wakuti abo achepe ku Zambia kuzachinja ma suitcase, asogolera Zambia kunja kwa Zambia." Tamuuza, "Please, a president, ndalama muliwononga izo, siyani kuyendayenda, bwerani munkale mu Zambia, mulamulire Zambia mu Zambia." A vice president munamverawo kuti ayendako kulikonse? Zero. Kwamene kufunika kuti kuyende minister, ni president ayenda. Kwamene kufunika kuti kuyenda ambassador, ni president ayenda. Tawuza ma solution, tiyapasa, koma sorry, samvera. Tinawuzanso kuti, "Please, mu 2021 munawina imwe kunkhala president, munawinanso na ma MP, munawinanso na makansela. Please, siyani upereka ma MP bathu ku court, muwononga chabe democracy." Atenga pa ma MP bathu 60 aba bonse, atwasa aba bonse, a remember aba bonse, a George bonse, kwapereka mu court, ati yayi, ma elections awo achiti nullify. Pano pamene tili mkonzi awa mdala akabza akamba bwino, give them solutions. Tinawuza, "Please, lekani upasa ntchito za u civil servant kwa makansela bathu, basiyeni banthu, mukapasa ntchito osalimbikisa kuti achoke ukansela." Koma iye samvesa. Iye adonsa makansela wathu. Nawuza, "Takupasa ntchito kuti unkale clinic officer, ponkala clinic officer chita resign, uchoke ukansela." Apanga ma by election aje. Ma by election, ndalama zichowa kuti? Ni ndalama zakuti akagule fertilizer zaenda ku ma by election, ndalama zakuti zipite ku chipatala zapita ku ma by election. Tiyauza zonse izi, Cubs mwana, tiwauza koma samvera. Munthu kugwa salesa, koma kuyimirira ndiye ntchito. Munthu akagwa ayenera kuti achite bwanji? Ayimirire. Ndiponso mwaona kuti tinagwa mu 2021, koma si apa tayima. Anayi kuti ayi, tizasiliratu, koma sorry, sitinasile. Ndiponso Mulungu naye ali na ife. Apa ine ndimakambanso kuti ichi ni chifuniro cha Ambuye Mulungu, si chifuniro cha munthu yayi. Anali kukamba kuti akabwera azasintha vinthu, vizankhala bwino, heaven on earth izabwera mu Zambia. Vanthu azasiya ogula kapamera, vanthu azasiya ogula kasaladi mu plastiki, vanthu azamba kudya 3 meals per day. Anatiuza pambiri, koma chinayi chifuniro cha Mulungu kuti ine namupasani awa anthu a PF, koma mwafuna awa, siyani niwalete sopano kuti muchite bwanji? Muchite compare. Ichi chinayi chifuniro cha Mulungu. So vanthu ambochita compare iwo wene wake nawo amene akamba kuti mpaseni mpata. Inde, izafika nthawi chipani cha PF muziauza vanthu onse kwamene mwayenda kulikonse. A vice president Mutaina Nalumango akamba nthawi zambiri mu parliament, auza ma Zambians mu parliament kuti ise achipani cha UPND, aboma ya UPND, tina strategy. Strategy yathu niyonjeza mitengo. Tifuna tiyonjeze sono sopano apa, tionjeze kuti mukwiye, kuti ikafika nthawi iyi tifuna mavoti, tikayambobweza. Manje ni boma ya bwanja apamene ivutisa vanthu kuti timuvutiseni kuti kabweza mitengo mukakondwere? So ma members a chipani cha PF, muziauza vanthu kuti ina mitengo yapangana dala, asaname kuti, "Oh, mlandu wa nkhondo ku Ukraine." Apa naonjeza manjemanje mtengo wa petrol. Internationally mtengo wa fuel unaenda pansi konse, na ku Ukraine waenda pansi, mu Zambia waenda pamwamba. So asanamize kuti ni nkhondo ya ku Ukraine, ni strategy yawo. Ndiponso nifuna niwauze vanthu kuti lero namvesa kwa olemekezeka a President Hakainde, vena a bishop akhazikika lero akamba kuti, "Please, a president, misewu kuno kumawa yavuta, yativutisa." Apasa example ya Vubwi Road. A president poyanka akamba kuti, "Mwachita bwino kuniuza, tisasenzerapo." Please, PF kuno kumawa, PF Vubwi chairman, Vubwi MP, make sure that musatire ndawo. President akamba poyera pa bantu pa church kuti uja msewu azasebenzerapo, koma ise tiziwa kuti mu budget ndalama anayika za misewu ni 136 million kwacha. Manje 136 million kwacha izazunguluka ziko lonse? Please, kuvubwi limbikirani kuti yaja 136 kwacha ibweresenze pa road ya kuvubwi. Ndiponso akukatete, mwamvera akamba paja president kuti afunsa minister wawo, "Nakupasa ntchito akutete manzi pa St Francis," kuti minister awaza kuti, "Nampasani sa program of work." So naimwe aku St Francis, please make sure, Katete MP, Sinda MP, make sure. Kuti chino chaka chikaibofika June, manzi atipelekere kuja ku St Francis Hospital. Ndaba president akamba pa church.